Y bardd buddigol eleni ydy un ymhlith mwy. Wel, wy'n credu bod y gymeradwyaeth yna yn gweud popeth. Llongyfarchiadau gwresog i ti, Ciarán. A fe gaethon ni gamoliaeth uchel hefyd i Tegwen Bruce Deans a ddath yn drydydd. Rowch llongyfarchiadau mowr iawn i Tegwen. A hefyd i Griff Gwyn a ddath yn ail. Mynychodd Ciarán Ysgol y Creiddyn ger Llandudno ac mae wedi derbyn hyfforddiant hefyd yn Ysgol Glaneithwy. Mathemateg yw ei radd, wedi graddio ym Mhrifysgol Warwick, yn allwyddodd i ennill gradd MA am astudiaeth o farddoniaeth LHDT+ yn y Gymraeg. Ciarán oedd golygydd cynta Phosphorus, cyfnodolyn barddoniaeth newydd a gafodd i lansio Llynedd. Fe weithodd e ar y cyd â Iestyn Tain ac Elan Grieg Mews, dau o gynenillwyr y gystadleuaeth hon. Fe welwch chi y gader hardd iawn fan hyn ar y llwyfan, a mae wedi ei llunio yn gelfydd iawn gan Rhodri Owen o Ysbyty Ifan, ac wedi'i rhoi gan Ysgol Uwchradd Glan Clwyd. Diolch yn fawr iawn i bob un ohonyn nhw. A nawr, mae'n bleser dy fi i ofyn i Ciarán Eynon ishte yn ei gader. Prifardd Eisteddfod Genedlaethol, Sir Ddinbych 2022.